Oras sa Radyo DZGB. 10 minutos pasado alas 5 nin pagkahapon. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Enotuntan barata halid dyan sa luwas, si Luens Burse Barcena. Luens kamen. Nakulmang giraray ang mga individual asin mga puro pamilya o magpuro barkada ang nagkapapasaraway sa pagpasyar sa Sawangan Park asin sa Sawangan na tusok-tusok lane. Ni pagkatapos na manutaran kan DZGB News na kung sain maski nga ni bawal ang mga ati, pirit man giraray kan ibang mga magurang na piparalaog ang mga minor de edad na magpasyar sa nasambitan ng parke asin sa tusok-tusok lane na kung sain pinagsasaraway maninikan mga nagkapirang watchman. Sigon sa pakikipag-ulay kana DZGB nyo sa mga nagkapirang mga watchman sa nasambitan ng lugar, talagang pinag-istriktuan ninday ni asin pinag-aaralaw na mag-arali asin itarago o kaya paaralion ang mga pwedeng magparasyar-pasyar sa nasambitan ng lugar tangani ng maimbitaran kaya maibitaran ang pagkanayap kan COVID-19 virus lalo na pati na may patapos kunyan kan Delta variant. Pero sa presenting sitwasyon, maski sa luwas kan Sawangan Park asin sa Legazpi City Boulevard, igwa mang giraray talaga ni mga nagbabalgar na kung sain talagang kunday mag-istrikto ang lokal na gobyerno, talagang mag-urmol-umol ang mga tao sa mga nagkakapira mga pamusyong lugar digdi sa Legazpi. Mga dagdag na Bareta, ako po, si LBB. Nagpalyar ang Pinay boxer na si Nesty Peticio na makuha ang gold medal sa Tokyo Olympics. Ini matapos na siya daugo ni Sena Iri kan Japan sa sendang laban sa finals sa Women's Featherweight Division. Silver medal sana ang nakuha ni Peticio. Maski na daog, nag-ulok asin ibinida mang girare ni Peticio ang bandera kan Pilipinas. Ito ang ika-4 na beses na naglaban sinda Iri asin Peticio poon kan 2019. Sigurado na ang bronze medal ni Filipino boxer Carlo Paalam sa 2020 Tokyo Olympics. Ini matapos niyang daugon si world champion na Shakhobidina Zoirov kan Uzbekistan sa quarterfinals kan men's flyweight division na ginibo sa Kokugan Arena. Sunod niyang mga kalaban na si Ryomi Tanaka kan Japan. Mientras na yuinian kainot-inoting pagkakataon na makakapag-ulian Pilipinas sa nin-4 na Olympics medal poon kan 1924. Nasa 12.8% kan 60 milyones na target na eligible population and fully vaccinated na. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na nasa 9 milyones 115,963 na mga Pinoy and fully vaccinated na poon kan Marso 1 hasta Agosto 1. Tayo sinabi na 9.1 milyones na mga Pinoy ang fully vaccinated na minarepresentar nin 12.87% kan targeted eligible population. Katumbas man ni sa 8.21% kan 110 milyones na populasyon kanasyon. Enot kanina sa 11.7 milyones naman ang mga Pinoy na nakaresebi na kan primerong bakuna. Tinauanin doon ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang importansya kan mag-aga o 24/7 na pagbakuna sa Metro Manila para maiwasan ang paglako pa kan virus. Sigon kay Anyo na sa lalong madaling panahon, dapat na ining gibuhon para mapugolan man ang ulakit kan COVID-19 maging ang mga variants kaini na nagluluwas na mas nakakaulakit.
Katakod kay ni, sinabi kan opisyal na target nindang maitudok ang nasa 4 milyon doses din bakuna kontra COVID-19 sa Metro Manila para masiguro manaligtas ang mga residente kay ini. Mientras na sa Manila, enot nang sinabi ni Mayor Isko Moreno na sa indang gigibuhon ang 24/7 na daing katurugan na bakunahan sa panahon kan sa giraray na pagpairarom kan rehiyon sa ECQ poon Agosto 6 sagkod Agosto 20. Dahilan digdi na nga pudan man si Moreno ni nakadagdagan na volunteers sa lado kan mga medical as in non-medical professionals para makatabang sa nasabing programa kan city government. Dagdag na Bareta, Lidyan Sulawa si Hans Galero. Hans, kamen. Dapat na naitutautulos ang mga requirements o kaya ang mga benepisyo para sa mga retirees na mga police members. Ini ang napahayag sa Kampo General Suminola ni Police Major General Rodolfo S. Asorin Jr., ang Director ng Directorate for Controllership ng PNP sa level nasyonal matapos na siya magbisita dito sa Kadipolan. Sigon sa iya, nakaka-receive mga complaints sa indang opisina may kinaaraman sa mga retirees na PNP members na daitulos na kukuha ang mga benepisyo nila. Kung kaya, pinag-enganyar kayo ni ang ang komandant sa Kampo General sa Minola na tulos man na magtaong aksyon sa siri ng mga bagay tangani na mapaugma lamang maski puro paano ang mga nagserbi ng mga police members sa kasatuyang kapalimutan. Iniangkat ang pahayag ni Police Major General Azorin. Please ensure na 9 months bago mag-retire yung ating mga personnel, they should be issued already the retirement orders so that they can start processing yung kanilang benefits and entitlement. Wala hong gaganda sa pamilya ng ating mga personnel na nagsisilbi po o nagsilbi po sa kanilang respective areas of responsibility than to get all their benefits the day they retire. Sigun kay Azorin, dakulaan na pag-reconocer niya sa mga espersos kan kada kampo dito sa tuyang kapalibutan lalo na Kampo General sa Minola dahilan sa padagos man ang pinagigibang mga espersos. Dagdag na Bareta, Hans Galero, DZGB. Naghahanap na nin fund source ang Department of Labor and Employment para sa posibleng ayuda sa mga obreros na maapektaran kana duwang simanang enhanced community quarantine sa Metro Manila poon sa Agosto 6 hasta 20. Sinabi ni Labor Undersecretary Benjo Santos Benavides na representang desisyon kung gagamiton ang sendang budget o mahagad nin dagdag na fundo halay sa Department of Budget and Management. Enot kani ang dole nagtaon in kas assistance tanganing mataparan ang epekto kan pandemya sa mga obreros. Suspendido para mientras ang pagkondukta ng misa sa mga simbahan sa Metro Manila. Katakot ini kan pagperarom kan NCR sa Enhanced Community Quarantine dahil sa pag-iingat sa patakot kan Delta variant sa publiko. Enot ng pinundo ang physical masses sa kahiwasan kan Manila kan Domingo dahil sa GCQ with heightened restriction anas sabing rehiyon. Sinabi ni Manila Archbishop Cardinal Jose Edwin na tulong si Mananinda ining gigibuhon. Mantang apektado man ang mga bunyag asin kasal. Meras na ito posibleng mag-abot ng 30,000 na kaso ng COVID-19 araw daw kundi mapasunod ang gobyerno ng Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila. Sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles na kung ipapasunod ang ECQ, ang kaso kan COVID-19 pwedeng maglampas pa ng 30,000 kada aldaw kung kaya importante nin marahay ang ECQ tanganing malimitaran ang pagdakol kan kaso. Idinugan pa man ni Nograles ng ECQ may posibilidad na makarehistro ng 18,000 na kaso alagad ang kadaklan kay ni di man kay puwa na darahon sa hospital. Sa giraray na ipapautob sa National Capital Region ang mas halabang curfew hours puon o sa pagpuon kan Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Agosto 6. Sigun kay MMDA Chairman Benher Avalos na mapuon ang curfew nin alas 8 nin banggi asin madurar nin sagkod alas 4 nin aga. Ana sabing lakdang may kamabutan na awasan ang mobility o paghiro kan tawo bilang dagdag sa pag-iingat sa patakot kan Delta variant kan COVID-19.
Katakod kay ini, ipapautob man ang liquor ban sa nagkapirang mga syudad na nasa Irarom kan NCR. Kay bandig di ang syudad kan Valenzuela, Mandaluyong, Paranaque, Pasay, Navotas, San Juan, Maguinan, Quezon City asin Pateros. Tinawan pa rin doon ni Abalos na nasa mga local chief executives ang desisyon kung ipapautob ninda ang liquor ban sa indang mga syudad. Ipinagiramdam ni Abalos sa gabos ng mga Metro Manila mayors na makusog na ipautob ang mahigpit o pinahigpit na regulasyon para masigurong maiwasan ang ulakit kan COVID-19 asin mga variants kaini. Miyaras tanto sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na igwanin pangangiipon na gibuhon ang COVID-19 vaccination in 24 oras kada aldaw, asin 7 aldaw ang simana sa Metro Manila tanganing maprebentaran ang paglakop kan COVID-19 lalo na ang pigadita na Delta variant. Dahil sinabi na ang mga local government units pwedeng magkaiguan in overtime at magtalaan in schedule para sa pagbabakuna sa tahaw kan mas maigpit na pagbabawal sa Metro Manila. Dinugan pa ni Anyo na sa mas lalong madaling panahon. Ini ang kaipo nagibuhon sa pagsasabi na ini ang pinakamaray na paagi para mapagulan asin masimbagan ang transmission kan Delta variant. Dainang babayadan na terminal fee ang gabos na provincial asin city buses sa Paranaque Integrated Terminal o PITX pon kasuhapon. Sigon sa Department of Transportation o DOTR, ang PITX ang pinakadakulang bus terminal asin igwang 14 na bus operators. Idinagdag pa man kan DOTR na maabot man sa 1,000 na transport workers ang nakaresibin na kan sa indang primerong dose nin COVID-19 vaccine. Tinabla kan Department of Interior and Local Government ang ideya na magkaiguan in house-to-house COVID-19 vaccination mantang ipinapasunod ang enhanced community quarantine poon sa Agosto 6 hasta 20 sa Metro Manila. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na para sa mga residentes na nasa Banigna ang house-to-house vaccination. Dahil sinabi na pwede man ang house-to-house dalantaan mga medical frontliner dahil kaya ang mga mamugtag sa peligro, lalo na kung ang kada harong bibisitahon kan mga bakunador. Abiso sa mga motorista. Mapautob si Giraray anin aumento sa presyo nin mga produktong petrolyo. Base sa anunsyo kan Caltex, Clay Fuel, Petrogas, Shell, Sea Oil asin total, may dagdag na 0.80 sentimos sa kada litro diesel, mantang 1.05 peso man ang aumento sa kada litro nin gasolina. Magkakaigwa man nin 0.75 sentimos na dagdag sa kada litro nin kerosene kan Caltex, Sea Oil asin Shell. Epektibo man ang oil price adjustment kan total, Petrogas, Shell asin Sea Oil ngunin na Martes alas 6 nin aga. Tututugutan na makabiyahe ang mga tricycle alagad sa rosa ng pasahero ang pwedeng ilunat sa implementasyon kan duwang simanang enhanced community quarantine sa Metro Manila. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na tutugutan man ang mga pampublikong transportasyon tanganing makalaog ang mga frontliners asin makaduman ang mga residente sa COVID-19 vaccination site. Ang ECQ ipapasunod sa Metro Manila poon sa Agosto 6 hasta 20 tanganing mapagulan ang paglakop kan COVID-19 Delta variant. Nangapudan sa paagikan social media ang nagkapirang Pinoy na parasira na nagkapirang bulan ng stranded sa sarong Chinese vessel. Sigon sa mga parasira na kan Mayo pa natapos ang operasyon kan nasabing Chinese vessel asin kan Abril pa naubos ang supply nindanin pagkaon. Istorya pa kan mga parasira na dahi nakikipag-koordinar sa indaan mga ahensya kung paano sinda makakauli asin pigdidistansya pa sinda sa signal tanganing dahi makakontak o makahagad nin tabang. Ginibo alegado sinda nga paon para mailuwas ang kwarta na pigsasabing pigiipit kantag sa diri kan barko. Niyara estado tanawan ni Linaw ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na pwede pang gamiton ang lumang ID na ipinaluwas kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease sa mga malaog sa trabaho sa Metro Manila.
may kinaraman ini sa implementasyon kan enhanced community quarantine sa Metro Manila poon sa Agosto 6 hasta 20 tanganing mapagulan ang paglakop kan COVID-19 Delta variant. Tayong sinabi na maski pasunan ID alagad pwede pa man ining gamiton, asin pwede pa ining gamiton kan authorized person outside residence o apor sa mga checkpoints. Natapos na ang tulong semanang Philippine-US bilateral exercise o salaknib sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Sigun kay Lieutenant Colonel Ramon Sagala, tagapagtaram kan Philippine Army na nasa 400 na personnel ang nagpartisipar sa nasabing exercise na kumpuesto ng 15 na training events. Iban sa mga ginibo ang urban operations, intelligence, combat engineers operations, medical planning, asina military police operations, canine operations, asina chemical, biological, radiological, and nuclear defense development. Sinabi ninda na kamamutan kaini ang development kan kapasidad kan Philippine Army sa manibaybang war-fighting trainings. Miyaras ng iba pang detalles kan Bareta para members na sinuspindir kan Professional Regulation Commission sa National Capital Region ang sa indang frontline services sa mga opisina as in service centers kasabay kan implementasyon kan enhanced community quarantine poon sa Agosto 6 hasta 20. Pero sinabi ni Tangani mabawasan ang epekto kan pagatod ng serbisyo sa publiko, ipapasunod ninda ang work from home arrangement mantang ano manakaputan mananungod sa serbisyo pwedeng ipadara sa sendang email address. Nakaitaas na ang high alert level sa mga ospital sa Metro Manila dahil sa patakot kan Delta variant. Sigun kay Department of Health o DOH Undersecretary Asin Treatment Czar Leopoldo Vega, kunang dating 90 sa Goda Sangatos na nariresibin nindang apod kada aldaw, ngunya na minaabot na sa 200 na apod ang sa indang nariresibe. Ang nagkapirang ospital man arugan East Avenue Medical Center as in Philippine General Hospital o PGH nasa moderate risk capacity na. Sa ngunya na pigpaplano man kan One Hospital Command ang ngunya na Agosto ang napagdagdag din mas dakol na kama sa East Avenue Medical Center. Mantang apura mandigdi matatapos naman ang modular hospital sa Lung Center of the Philippines. Iyan mga tugang nga detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Ramirtanay sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay.